nyan almarhum Abu di Seulimum, Abu Wahab, geupeuwajéb mutalaah, hareuem ka seumeubeuet meunyo hana mutalaah. Karena pakon sangat beda taseumeubeuet tamutalaah ngon hana mutalaah. Meunyo ka lheueh tamutalaah, tinggai silapeh ka na bahan geutanyoe. Baréh ka meu'oh, makna ka meu'oh, surah silapeh ka meu'oh, menunggu iktiraf, menunggu pertanyaan daripada murid. Meunyoe han, ubat trok keunan, oh, tatanyong pat, nam geu tatanyong gohlom pat kitab. Pat teuh droe nyan, hana teuseubut. Geutanyoe pih hana tatanda kitab, di murid pih hana meumulang, pih hana jitupat. Oh, ka pat, ka bak phon kon. Man to man. Hana takalon. Jadi hana mulus dan han meutalak, meutamah surah. Padahai seumeubeuet jenjang untuk meutamah malem tanyoe lheueh tabeuet. Meunyoe hana tamutalaah, meukongsi surah ngon murid.